guys. Selamat pagi kawan-kawan. Dikarenakan hari mulai siang, kita siap-siap untuk berkemas-kemas dan kita mau kembali kawan-kawan. Kita mau cuci muka dulu. Kita yuk. Tiga. Oke, alhamdulillah kawan-kawan ya. Jadi persiapan lah. Kawan-kawan bisa tengok suasananya setelah selesai hujan, airnya dimungkinkan tidak naik kawan-kawan, dikarenakan hujannya tidak deras lagi. Musim. Tiga. Kawan-kawan, kita bersiap dulu. Kita mau balik, mau berkemas-kemas. Kebetulan hari sudah mulai siang. Ngopi dulu gitu. Ngopi. Ya. Membaris-baris sebelum kopi dulu ya guys. Jernih ya bang. Kawan-kawan bisa lihat airnya lumayan jernih untuk dibikin kopi. Alhamdulillah.
Wah, ini air bola lagi. Panas kena.
lalat lah, lalat. Udah berapa jam ini?
Beginilah kawan-kawan suasana pagi hari. Dah.